Hey guys, welcome back to my Tulu vlogs channel. Night one on traps. Almost. So we are here. Amma. So namaga tandinilla gotta local new home. Tour pondilla tour pond. Tikka party setup aatane maata position change and दादाटे फोन केले इकडे तू पारतिद्ದೆ ಹಂಚ ಮಾತಕತೆ ಐಟೆ ಕೊಂಡ್ರನಾ ಪಪ್ಪರರೆ ಪಪ್ಪ ಅಕ್ಲಿ ಮಾರಿ ಒಂದು ವಿಡಿಯೋ ಮಾಡು ಪಾಡನ್ ರಬ್ಬರ್ ದ ಹ್ಯಾಂಡ್ ಉಂಡದ ಗ್ರಿಲ್ಲಿಂಗ್ ಟೇಪರ್ Finally, they are here. ರಬ್ಬರ್ ಜೋಲ ಬಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಯಾವ ತೆಕ್ಕಲ್ಲ ಇವರು ಸುಳ್ಳು ಬಟರ್ ಮೆಲ್ಟಿಂಗ್ ಒಂದುಂಟು ಅವು ಇತ್ತಿನಲ್ಲ ಒಯ್ಕೆ ಬಿಟ್ಟಾರೆ ನಾವು ಮಾತಾಡ್ತಾ ಪನೋಲಿ ಬೈಲೆಗೆ ಪಿತಾಡ್ತಾ ಜ್ಯೂಸ್ ಬರಬಾರ್ದು ಶುಗರ್ ನಾವು ಮನೆಗೆ ತಲುಪಿದ್ವಿ.
Tantinakala home to Yampa Peter. Howell. PY pound. David McCall. Bedroom 1. Washroom. Wash basin. Room 2. Nila batita. Dining area. Aura teacher kitchen. Outside area. With album Tikka. Mata patong pidar da. Nasa karkon ba ni? Bye.